Ӕрвылазон бӕхты дугъ нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Джеры коммӕ ӕрӕмбырд кодта ӕгас республикӕйы хайадисджыты. Ардӕм ӕрбацыдысты ӕрмӕст ерысты хайадисджытӕ нӕ, фӕлӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕ сывӕллӕттимӕ. Ацы аз ерысты хайад райстой ӕрмӕстдӕр фондз барӕджы. Уыдон дугъ кодтой 3 километры дӕрддзӕгмӕ. Ерысты фыццаг бынат бацахста Знауыр районы Дзагъинайы хъӕуы цӕрӕг Хъӕцмӕзты Алексей. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ерыстӕм йӕхи цӕттӕ кодта цыбыр рӕстӕг, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, йӕ бон ссис рамбулын. Дыккаг бынат бацахста Кокойты Ромик, ӕртыккаг бынат та Плиты Аслан. Бӕхты дугъӕй уӕлдай ма уагъд ӕрцыдысты спортивон ерыстӕ дӕр. Фӕсивӕд активон хайад райстой уӕзтӕ исын ӕмӕ армспортӕй. Армспортӕй фыццаг бынат райста Бететы Алан. Гирити спорты хуызӕй та горӕты фаллаг фарсы цӕрӕг Бестауты Альберт. Фӕсивӕд нын камерӕмӕ сӕ хъуыдытӕ дзурыныл не сразы сты, фӕлӕ равдыстой фӕндон, цӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ уадзой арӕхдӕр. Уый ахъаз кӕндзӕн фӕсивӕды иудзинад ӕмӕ спорты размӕцыдӕн. Ерысгӕнгӕйӕ дӕр сӕ цӕсгӕмттыл уыд цины стъӕлфӕнтӕ, ӕгӕрыстӕмӕй чи фембылд, уыдонӕн дӕр. Сӕйраг ерысты бӕхты дугъы уӕлахиздзау призы хуызы райстой ӕхцайы фӕрӕзтӕ, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ та сгуы. Уый нысан кӕны, фидӕнмӕ бӕхты дугътӕ Знауыр районы уагъд кӕй цӕудзысты. Уӕхуыдтӕг ӕй федтат, бӕхты дугъ дӕр, троеборье дӕр, мӕ куыд рӕсугъд азты столсиды. Бузныг зӕгъын ызноджы хӕус участниктӕн, кӕстӕр сыдысты абон, хӕус ерыстӕм, хӕусы зынгхуыст лӕппуты ном арыны бӕрӕгбоны мӕнӕ праздниктӕ. Бузныг уын. Арфӕйы ныхӕстӕ нӕ бон у зӕгъӕм нӕ президентӕн, ӕххуыс кӕй бакодта, ӕви тыххӕй. За оказанную помощь и поддержку в организации игорного конного турнира имени Павлика Юрия Кабуловых. Турниры хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Армспорт ӕмӕ гириты ерысты уӕлахиздзаутӕ Бететы Алан ӕмӕ Бестауты Альберт та призты хуызы райстой фыстӕ. Лӕппутӕ ахӕм режимы рахастой. Фыстӕм чи рамбылдта, уый дам уыди раздӕр афтӕ къуымӕл ныхасы дыккуйӕ Дыккаг бынат бацахста Къабисов Альберт. Къабисов Альберт. Турнирмӕ чи ӕрбацыд, уыдон ын радзырдтой, ерыстӕй сӕм цы тӕлмӕнтӕ сӕвзӕрд, уыдоныл. Бестауты Роберт ӕрбацыд йӕ фыдимӕ. Иуыл тынгдӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд армхӕстӕй ерыс. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис бӕхты лигӕн Скондызбег мӕ фыдыс чемпион ис. Бӕхты дугътӕ нӕ республикӕйы уагъд цӕуы ныр ӕвдӕм хатт. Йӕ организатор Къӕбулты Ринаты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у ацы спорты хуыз раразмӕ кӕнын, кӕд абон нырма размӕцыд нӕ, уӕддӕр. Уый радзырдта, бӕхты дугътӕ уадзыны фӕнд фыццаг хатт кӕд скодта, уый тыххӕй. Мӕ сӕ райдайӕны сӕр та уыдис нӕ фыд фыццаг хӕсты рӕстӕджы фесӕфтис гуырдзиӕгты къухӕй, йӕ бӕх ын йӕ бын амардтой. Мӕ ам хӕсты рӕстӕджы арӕзта бӕхджын ӕфсад. Мӕнӕ сельсовет кӕд уыдис штаб, сӕ разы уыдис кӕд бӕхджын ӕфсад. Мӕ именно бӕхты тыххӕй дӕр скачкатӕ уый тыххӕй нӕ фыдӕлтӕ афтӕ арӕзтой. Хӕстон лӕг-иу куы фӕхъуыдис, уӕд-иу ын йӕ номыл бӕхы дугътӕ арӕзтой. Мах аразы райдыдтам мӕн афтӕмӕ. Дарддӕр дӕр нӕ хъуыды у, цӕмӕй йӕ аразӕм. Цалынмӕ дӕриддӕр нӕ бон уа, уӕдмӕ. Уымӕн ӕмӕ уыцы ирон ӕгъдау хъуамӕ Ирыстоны апарахат уа, хъуамӕ апырх уа. Хъыгагӕн, фаронимӕ абаргӕ турниры хайадисджытӕ ацы аз уыдысты къаддӕр. Организатортӕ ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы ацы спорты хуыз нӕ республикӕйы ӕндидзын кӕй райдайдзӕн. Нӕ фыдӕлтӕм бирӕ хорз традицитӕ уыд, уыдонӕй бирӕтӕ абоны фӕлтӕр зонгӕ дӕр нал кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз уаид уыдоны сног кӕнын. Ис нын фадӕттӕ дӕр, нӕ республикӕйы къахыл цадӕггай лӕууы. Ныр нӕ ӕппӕт дӕр саразын хъӕуы, цӕмӕй раздахӕм нӕ фыдӕлты хорз традицитӕ ӕмӕ бахъахъхъӕнӕм, абоны онг ма нӕм дзы цы баззад, уыдон дӕр. Коцты Зӕринӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон».